fa zegny I chetoany jiaby sa rô nanjary olo tsy haiko na olo nanjary chetoany tsy haiko fa chetoany ndreo fa olo fa tsy chetoany eky magnano asa chetoany fa olo aloha zegny volagninao chetoany mo chetoany famjo chetoany o fa olo aloha tagny volagninao chetoany mo chetoany famjo chetoany o fa olo chetoany jo fa olo chetoany jo fa olo Thierry Libertos ela tsy nahitantsika izy teto Madagasikara tsika mety mangotany hoe moa izy na avy andafy sasa izy navy eto Madagasikara ya izy navy eto Madagasikara ary mandalo Tantanarivo amin'ny fotoagna azy ety dia arotiko mikoragna aminazy miarabanao Thierry Libertos tonga soa eto Madagasikara tonga soa eto amin'ny Point Carré miaraba andriamatoa Jean-Luc ya miarabanao Jean-Luc miaraba koa tsika mpagnaraka page ny Point Carré zay amin'ny mahita fa commence hita misehatra ny écran maromaro zegny Point Carré dia mamprofite anareo kone mba ataovanareo kone interview la aby zay ke mba misaotra nareo zegny nandray zay ato amin'ny Point Carré koragnantsika eto satria ararotigny ny amin'ny fandalovanao edy zay maromaro nefa raha tiagna koragna ny agnatin'ny zegny fa bakô zay koragna hoe Thierry Libertos ny tagny jiaby fa ataontsika tonga koragna anao nivolagna fa misy album miboaka misy raha futur misy présent misy passé misy album hiboaka izy zegny natao hoe spécial reggae ah ouais bon reggae fa nomagny tagnaty taogno efatra nandalo fa tsika magnano raha tsy mora zegny jusque zao mbola magnano fa tsy vita dia koragna agnatin'izay baka tonga dia satria agnisan'ny mampiavaka Thierry Libertos resaka tononkira resaka lahatsoritra ny agnatin'ny hira resaka message ny agnatin'ny hira agnisan'ny agnatin'izay album miboaka io dia misy hoe chetoany izy io fa olo ino mahatonga raha zegny raha koragna raha zegny dia mbola tsy miboaka album fa zay fa Thierry izo zegny surtout comme misy parole ny hira koa mba afaka mba somary zarainao hely hoe hon'olo mizahantsika Thierry Libertos zegny nitsoahagna baka agnatin'ny fiarahamonigny baka le raha satria taloha baka chetoany mbo chetoany fa amintsika zao zegny chetoany rehefa fa olo satria atsika zao fa tsy dia maregny lolo vokatra na hangatra loatra mikotragna olo fa matetiky olo fo koa zany andary nisy olo asan'ny chetoany asazonao le raha tiako avy ouais ça fait zegny I chetoany jiaby sa rô nanjary olo tsy haiko na olo nanjary chetoany tsy haiko fa chetoany zao fa olo fa tsy chetoany eky magnano asan'ny chetoany fa olo fo zegny selon fahitantsika le raha mandalo amin'ny tanàna ataonao tsisy raha nanjary koa tsisy raha nanjary nazon'olo zegny nitsoahagna le raha satria amin'ny raha mijery ao amin'ny bokin'ny Genesis atsika tamin'ny taloha zegny le chetoany nianjaka tamin'ny biby izy namitika Adama ndraiky Eva fa zao ndraiky zegny olo fo koa zay mamitika olo magnasababonady tagny zay le philo nitsoahagna taminany zay comparé-gna tamin'ny verset biblique ndraiky raha misy zao izy koa ataoko hoe misy ny parole hely agnatin'izegny izy koa mba tinisaignao fony agnatin'izegny hira zay izy volagna hoe tamin'ny Adama mbala teto chetoany nianjaka amin'ny do nampiasa bezantsaigny izy namitika rô fa amintsika zao ndraiky zegny chetoany nianjaka amin'ny nanjary métis zegny raha dioko parole tsy tadio tsara misy raha karaha zegny zegny izy mety possible alefatsika hely sombiny mba ivasan'olombesy kakaraha zany aloha zegny volagninao chetoany mo chetoany famjo chetoany o fa olo aloha tagny volagninao chetoany mo chetoany famjo chetoany o fa olo chetoany jo fa olo chetoany jo fa olo Anangatsika prevo tuksandininy Genesis Fanulu tena pira za mangamba mety favitsy Chetoany mifangaro holo jo nanjary metisy
magnaraka agnaty zay mindova zay somary pidianagna hely izy koa ataontsika hoe somary fintigniny ho anzegny efa mahay fa mahay ho anzegny mbola tsy mahay koa dia occasion azy mahay Thierry Libertos tanàna fiaviagna tanàna nipitrahagna tanàna natombo alohan'ny nandeha andafy alohan'ny anao je viens jeudi izy koa fitigna maro baka zo izy koa tsoatsika baka amin'ny racine agny zay ny raha misy tanàna maromaro mikambagna manjary olo araiky karaha ataoko zao ty dady lako niteraka reniko zegny baka manonga arivo maro mandia dadiko niteraka reniko baka Mbarovalia tany be ndray fao dady lako niteraka babako baka Ambanja dadiko niteraka babako baka Nosfaly za amizay niteraka Tanosy be de tsy haiko amizay asa baka ia za zegny tsy haiko zegny tsy haiko rakory baka ia za koa tsy haiko fa izy Bakalosy be ya teraka to tombo to teraka to be to dia fotoana karakara amizay ny hoe nahatonga Thierry Libertos zegny mizanaka Anosy be baka Anosy be lasa pihira tantaran'izay matetetika misy koragna zagny mipetraka ankilan'olo misy eky zegny hoe andefindefiana rano tamin'ny laign'olo mahay za zegny taloha efa nagnano la muzika tsy nihira fa nagnamboatra n'olo dia tafarafara zegny karaha mitsiry koa zegny le raha karaha ataony hoe rasazy araiky isan'andro izy mampiteraka olo fo misy fo za lamba titeraka koa dia karaha zegny le raha tamin'ny taogno fito amizay paozinao 2010 ah d'accord dia ia aza volagn'olo eto hoe mitady zagnano refrain anao za tsy nagnano va koa igny zay tsy tantaretsika eto fa ia volaniko fo izy ia aloha fasa tiako viagna amizay agnatiny zegny amizay miaraka izy volanao zay hoe anao mpagnamboatreran'olo lekaineo fotoagna eto hoe bon beatmaker zay baka tellement fotoagna zao ty sa iny dikan'izay tsy hainay fa zay kadreo fotoagna zao ty dia ino amizay zegny nohona vient Thierry Libertos zegny agnatiny ataontsika hoe izy koa tsika baka avatra matetiky magnavagnana antsika kokoa zegny salegeraiky ny ambiance be fa ninao zay somary aty amin'ny resaka texte ato zegny amin'ny resaka soratra ao zegny no hinananao izy inona tonga zay safidy zay ndraikindraiky baka tsy fahaizanao mitsinjaka sa inona tonga zay mety maro atsika zao baka mahita misy le mpiaro tontolo iainagna zay mahita hoe fandalagna disparition le misy biby maromaro zegny raha fa commence tsy hoizy karaha na hoe kakazo atiala zegny fa mipotiky zegny fa commence tsisy zegny le atiala dia miezaka zegny rô amin'ny sampikarakara environnement tsy sanino agnaranandreo hoe mitsaboa kakazo lahabe ke za amizay zegny mahita amin'ny resaka hira zegny efa commence tsisy valeur le raha manjary lasa hoe hira bokany any tsinjagnany any marefa tsisy raha ilagna izy magnanoko za zany lasa mahinakinika be za amin'ny kolontsainitsika gasy zegny tako fa tsisy valeur zegny le raha koragniny agnatin'ny hira za zegny mbala mitazogno le raha comme quoi mba ampody amin'ny hoe amin'ny valeur an'le raha fa tsy hoe raha ataony any amare fa tsisy raha ilagna izy zegny zegny le tanjona aminao ia fa le izy ny problème agnatin'le izy ataontsika hoe amin'ny terme rehefa ampiasantsika hoe agnatin'ny showbiz nge lasa somary un peu limité zegny nareo Thierry Libertos satria tiako volagna agnatin' zay hoe le raha zegny tadiavin'olo amin'ny fotoagna zao ty azonao raha toko mampandevetsy agnatin'ny boîte de nuit maro samihafa zegny dia lasa tsy azo an'izay raha zay zegny ohatra hoe Thierry Libertos zegny satria iranao zay manjary hoe na tsisy clip aza iranao gaiky malaza fa izy fo zegny tsy afaka andendesy agnatin'ny boîte de nuit maro samihafa ke koa ataontsika ivelogno amin'ny la mozika izy koa karaha zegny nefa no style agnanaovanao izy ia raha ohatra tsika hoetiny za tanàna araiky ambanivolo be izy tsisy cyber eo ka zay mbala tsy hain'olo zegny ino manatao hoe photocopie zany fa raha ohatra misy olo araiky zegny magnano cyber zegny ambanivolo agny automatique zegny folo magnano photocopie fotony raha ilaigna fo baka zao zony tsy raha voatery agnatin'ny bara ndraiky boîte de nuit filagna la muzika zany azonao fa nanjary zegny baka hoe karaha zegny zay fiainagna farany tsara hitan'ny génération misy atsika zao ty fa karaha ataoko manokana baka za magnano raha tiako amin'ny la muzika zany hoe za misaka zagnary za hoe matafy hira tiako misy message zegny tiako alefa amin'ny raha fa tsy ndikaiky olo anditsinjaka hoe ndeha agnaty olo mamo tandregny le raha tsy agny zegny le tanjoko aminaka amin'ny raha
hoe mampandinika atsika fotony raha ohatra agnatin'ny hamintoaka isan'andro fa tsika tsisy andro a Madagasikara tsika androsana le hira ataoko zegny mampieritreritra hoe karakory sabeka ia mamplasy misy zaty akory tsirabeka zegny zay le tanjona amle raha za zay tsy mivaky loha amin'ny hoe ke le journal malaza na tsy malaza je m'en fous fa le message tiako alefa zegny mipetraka fo zo mba tsao mba misy olo mahazo ono un jour ana rehefa volagnao hoe tsao fotoagna ny tena mahazo ono magnizy ya satria leriny anao fa mahazo honogno io anao fa mahazo honogno fa anao teo igny tsy nahazo honogno izy le anarin'ny fiainana izy koa haiko karaha igny aiako besima fatara andao sikiriary amin'ny atsaran'ny nositsika miaraka amin'ny tsing rouge Madagascar 100% coton design miavaka amin'ny kalitao tena tsara zay manaraka fenitra iraisam-pirenena mamatsy entana en gros amin'ny vidiny tena mora ary ny détail tsy adiny ihany koa Tsing rouge Madagascar est le seul et unique au monde. Zay koa ty Libertos ny amin'ny album zegny ny hiboaka volagninao zay aussi la firy agnaty zotsinky tiens que vos comptes quoi il faut plus de 13 je sais pas agnatinao clip boaka sa audio clip ko raha natao na rofu zalazy fa izy la tsy dia voavoako loatra foto anta tiako ko misy baka olo mandafo raha baka aminazy parce misy mandafo sora misy mandafo bikabika antena tsy sora tsy bikabika andeha hielakelaka amin'ny raha ry tsy nakaloatra zay velo zo vitsivitsy aminao ya fotony raha ilain'olo agnatin'le raha zay tsy vitako za tsy mahay mitsinjaka zay bakô tsy diako feky mitsinjaka zay tsy naka hoe izy ka hagnano clip za mitseky fo aminany Sabe se azo antoka aloha audio agnatin'izy zegny edy album iboaka zay dia misy hoe canal sat ino koa ny agnaty zegny hoe nay boka hoe tsy canal sat zegny aneritreretinay fa ao fo raha tianao volagny agnaty zegny karaha nanino eky zay ty Libertos io zany matetika atsika tsika hoe baka vaky nataoko atsika gasy zegny matetitetiky tsy mampiasa betro loatra zegny fa tia mizaza conseiller-ndraha fo kofa misy raha andeha atao nefa netsika na mezan-dragnary betro afaka mieritreritra mandiniky raha tokony ataonao fa misy olo zegny tsy tia ampiasa betro feky izy fa aleo fandizahazaha ke nohony tsy fatiavagna le raha ho hain'olo zegny andizaha moasy na piskidy avaty zay canal sat le raha ohatry canal sat mahita baka madio ke le raha zegny mikoragna resaka hoe olo mahitahita izy io volagna izy mahay ke le olo mpandeha ataoko mieritreritra izy koa ohatra navita nampavantagna anao zany izy matokotry vantagna alohanao antsena azonao mpampianatra raiky hitatsika izy mampianatra anao mpianariny anao boko tafitsaka tsara raha misy zany hoe na misy olo araiky zegny tafitsaka na nino diplôme nagna na nino diplôme nagna tsy maintsy baka amin'ny raha misy nampianatra izy zegny fototron-draha jiaby fa i canal sat izy fa anao koa magnano ty anao tafiboaka mandary manambola be tsy mba iza tsy mivantagna aloha zay de bon za zegny tsy mikritiky raha samby olo boka amin'ny raha tiany atao aminay nany fa aminaka mieritreritra izy zegny tsy hoa zala mahavandy zala zegny alelegna onogno fo le raha ino zao ny ataoko hoe mba tononkira ny phrase misy agnaty zegny ty Libertos zay ny mamandalo agnatin'ny jerinao fo aminiranao canal sat amin'ny refrain nany zegny anao koa mahevla mambara zady code mahazo loto ro baka mahita anao avy fa hainao raha andivolagnao jiaby mahay raha ho avy anao zao sara tsy mety andra ty fataovandra zay dikan'zegny efa hitany zay le raha ke izy koa mahay mary baka mbarabaka code mahazo loto
Ok, ikarakatsika magnaraka ty Libertos mbola koragna resaka lamozika boka hoe sady misy ifandraisana resaka lamozika hoe ty magnaraka ty hoe tamtampoka teo ty Libertos tsy regny tsy hita tampoka hita amizay fa hoe izy koa fa tsy Madagasikara fa handafy fa je viens zegny anao fotoagna zao ty de ny raha tsapa nefa tagnaty zay hoe somary karaha tavela ankilabon zay lamozika ho an'ny olo zegny mpanaraka Libertos misy any nouveauté miboaka ndraikindraiky de ny tegna viagna agnatiny zegny hoe manao koa ny afagna migérer zay raha zegny hoe efa agny de lamozika tavela sombala io fa lamozika amin'ny ankapobeny. I lamozika zany zombala io fa zao karaha ataony sombo hisagna zay tsy volume tsiry izy zegny ôfa fa le problème zegny amin'ny tany misy zay io agny fotoagna zegny vidiny lafo be tsisy le temps feky le olo agny anao fa marandray mandeha miasa anao baka miasa anao mandeha an-tragno reraka samedi dimanche de anao mba repos hely an-tragno anao mandry fa tsisy le temps zegny tsisy fotoagna tegna tsisy fotoagna fa juste congé nay karaha zio fo afana mihetsy kely 26 jours body fa izy ka donc nanjary karaha tavitavela hely zegny la musique tsy tavela izy fa le fotoagna anaovana izy zegny gitra be zany fa raha ndraiky ohatra hoe olo araiky tsy miasa izy zany malalaka aminazy magnano raha efa tamin'ny izy koa mety ambaro an'mpizahantsika tamin'ny 2020 Libertos nandeha niala teto mipetraka tagny 2018 2024 de izy volagninao zay hoe misy tonga ndraiky misy hira zegny any miboaka fa agnisan'ny oro hoe navianty Libertos nandeha boko zay resaka lamozika tavela igny dia baka miresaka fivavahagna nefa somary mahagaga koa mbala miboaka fo koa zegny hira de tegna viagna agnatin' zegny ty Libertos le fivavahagna avy mbala mamela ty Libertos magnano lamozika izy baka Jean-Luc raha jiaby hitantsika io ne misy boky mirafitra baka izy karaha boky ny lalàgna zao antsika ne mahita karaha ataon'olo araiky mamono olo efa itsika fa nagnano raha tsy nanjary zay migadra izy tokony kanefa koa i boky ny lalàgna ofa koa i avocat-nano koa mahita raha koa volagniny fa izy igny ne tsy kiniany namono izy igny fa izy igny tafinatiny fo tagna mihelaka iny avy an-tany nafaty izy tsy nizy raha hitako volagny Jean-Luc fa za zegny nandaly ny sotramasy nandritra ny fotoagna nidirako tagnaty le raha tamin'ny 2014 jusqu'à zay za mbala mamaky la Bible isan'andro za zay mbala tsy resy latra tsara be ko hoe fady ny hira mbo tsy hitako agnatin'le raha ao zegny znany bako misy amizagny le olo magnameza conseil hoe anao koa baka fa niala amin'ny raha toko magnano hira évangélique fo igny zegny tsy keko ny antony dia zao sintrasintrany za tsy sasaloha mandeha magnano mamitsinjaka olo agnatin'ny baly amomano za fa mivavaka io kirikiry asalohana karaha ka le za zao ndihidiky nagnano évangélique nde agnano galampagny efa olo tsy saky ko sintrasintrany volagno za zao magnano baly na magnano morengy na magnano gala conscience naka milamigny fo par rapport que za nde agnano hira évangélique anditady vola amile raha tsy saky parce que hira évangélique ne fitoriagna filazantsara tokotry bôjo tokony bôjo asan-dragnahary fa tsy asantsika tokotry bôjo za koa nagnano zay ohatra hoe nagnano hira évangélique nagnano gala bôjo fidiragna fotony nditory filazantsara nde andefa message amin'ny zanak'olombelogno mbala tsy andiky matsapa hoe tokotry falera mibebaka fa fotoagna iagnatsika hoe tsy be zegny zegny naka amile raha mety samby olo baka amin'ny fitondrasan'andro fa zegny tsy saky aminaka tompony tsy saky tegna tsy saky angala vola amin'ny fivavahagna tsy saky amin'ny tapany faranty alohan'ny manam-paranasika izy Libertos hoe tonga de ataoko amin'ny fagnontaniagna izy manko sady critiquen'olo koa mety ty Libertos tsika manko mpinamagna atsika fankaheva de misy ita tsy sako volagniny lerantsika rio fa sako volagniny izy koa zay sendra devant olo katy satria ito zegny olo jiaby miaraka mahita boko volagny koe oro critiquen'olo amin'ny ty Libertos afy zay ny rahanao zegny da avy nisy toagna zegny anao nisoma ataontsy oro antsy mafana fa anao mbala gadragadra fo de kisisiky de costard iny mahatonga zay
mba tiako hoe za ontananao baka ino problème hitanao amin'ny raha mafana baka hagny antsoy ke ngave Anao soma. raha ohatra za koa miboky zay gazaka. manjary midotsy température rikarika course rikarika course agnadoso fahasahiranana anao amin'ny course zay tokony ataonao agny Antananarivo iro magnano course anao agny Antananarivo no sady mandefa izy aminao azo antoko tsara satria olo hainao areriky ro io ao ry Jean-Luc rikarika course votre coursier sur la capitale simplifiez-vous la vie za ontananao baka ino problème hitanao amin'ny raha mafana baka hagny antsoy ke ngave Anao soma. raha ohatra za koa miboky zay gazaka. manjary midotsy température aha tsy raha baka amin'ny lamba ty mampafana andra andra fa mafana fo na za voaty na tsy voaty mafana fo andra fa tsy baka amin'ny lamba ataonao ka magnova température ny andra c'est ça ya igny araiky magnaraka amizay koa ty Libertos io volandreo somary kokotondreo somary fa igny fitendreo Ya, volagny oro ide fa tsy za koa zegny koragna aminao zay anao somary karaha direct mivantagna be zegny nagny zay nomagna karaha zegny mahitsy volagna anao magnontany olo ma tsy nitady valiny tady kizy koa olo magnambara valiny raha direct aminao ino problème mapotika aminao ndraiky koa aia ma problème amin'ny raha zegny za tsara nagnasaha olo kona tsy raha magnasa ndraiky volandreo fa somary direct zegny anao kegnanao kory koa za ivolagna zay zala anao zay koa njara karaha tegnany bisaigny tsy zany volagna zegny ya akoa zavanao zay anao magnano bisaigny zegny olo jiaby koa samy bisaigny aby fa anao zay mihoatra hoe raha koa fa tsy mety aminao zay tsy mety aminao fo le raha volagniko hoe tsy mety aminakany ahitako valiny io baka le raha mety tsy dignin'olo am'le raha le raha valiako igny tsy ahitagna commentaire eky anao baka zegny fo baka anao tsara nagnakinin'olo azonano izy koa baka tsy marigny raha volagniko bon tsy marigny fo baka zay fa izy koa narigny baka mba ikia zala za tsara nanerika hoe na tomboko beso anao koa tsy agnaraka anakany za tsara nagnano fa le raha question posenao valiako dia anao tsy mahita valiny mba koa lasa bisaigny za igny amin'igny volagniny Pierre zay baka antsoiagny izy ma zegny mifarody atsika ty vato kokoa mamano kokoa ty amin'ny hôtel lany satria efa andaizy baka io ny amaragniparagnatsika izy Libertos ny izy koa ataontsika hoe ny koragna ataonao mikasika ny album satria io mampifandeha anao dia olo mpagnaraka atsika dia fanao resaka album zegny no ho avy zay ny azonao ambara mikasika zay ny afatra anao zay mikasika zay album zay tsinika ia izy moa ndray nivolagniko eto niany le raha fa za mbola tsy nanao daty boahana ke tsy amizay misy karaha tsy le boaka raha igny io raha avako avy magnano raha tsy mora edy le tegna ny izy zegny sy la musique fo zegny niasa ataoko fa za zegny misy foto fa sahafa milomagna tegna ke lambilamby ny fotoagna ili mitavela fo zegny anaovako la musique io mety tsy boaka amin'ny fotoagna ataoko ilatsika izy le raha fa izy io avy fo izy io raha sazona ampiteraka zany karakaraha zegny zegny fandela farany magnaraka zay ty Libertos izy koa ataontsika hoe mot clé telo andesinao miaritry fiainagna andavanandro fampizaragna ino mahatonga anao toujours positif io fo voalohany maromaro izy edy fagnajako olo antseky voalohany zava-dehibe magnaja olo bakô tsy miforcer raha tsy tian'olo za izy koa zegny raha raiky efa tsy mety aminao zegny le raha za zegny fa tsy miforcer anao amin'ny fotony igny safidinao tsika olombelogno baka zo na velo amin'olo na tsy velo amin'olo velogno fô ia ke za zegny tsy zahatra mitady problème amin'olo bakô legny mikoragna koragnesigny za mikoragna olo jiaby zegny afaka mikoragna aby za afaka mikoragna amin'ny tsaiky amin'ny olobe amin'ny olo jiaby koa fa zegny fo nakaza le fagnajagna tegna voanalohany zava-dehibe aminaka izy koa anao olo araiky magnaja tegna automatiquement tsy maintsy tafagnaja olo zegny zegny le raha tegna ny maventy indesiko miaigny ka mba niavitra anao zay hoan'olo jiaby zegny ny mizahantsika ny amin'ny fotoagna zao ty Libertos samba atsika ny eto amin'ny koinkary voalohany misaotra atsika jiaby na fifotoagna hely niarahanay teto bakô misaotra
Andriamatoa Jean-Luc, PDG-ny CARRE. Avaly za koa mbola valy mbola zanangianao igny fo. Baka anao baka mbola anao fa PDG zo baka ndraikindraiky miakatra hely grady. Naizako anao taloha baka directeur mina mangamanta zay. Tsika jiaby na mangamanta taloha sobita. Anao zao zay efa PDG ndraha maventy karaha ty zegny misaotra izy ambony. Misaotra tsika izy aveo misaotra tsika jiaby nagnaraka teto mangataka amin-dragnahary atsika jiaby samby ela velogno ahazo zavatra irigny samby ahazo fahasalamagna surtout tsisy varina anao velogno izy koa tsy salama zegny izy raha angatantsika amin-dragnahary isan'andra aveo ampidiry koa hoe fitoriagna filazantsara mibebaha fa efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Sarantsika ty Libertos nandalo teto amin'ny point carré misy nasongona hiranazy amty farany ty amezany hoe fisaoragna izy sady koa fisaoragna hoantsika jiaby zegny any mizaha izy io de bon vol valin de engany angatsika atsika vonozy engany mifanojiko atsika Madagasikara amin'ny magnaraka agny samby ao hoe atsika ty tsy mampagnahy na zakoroendro matimbady empaka adroadro izy koa sarahanao zegny mandady tsy managna azon-damosigny izy koa fankilanao malemy foniaka masaky misonky milefitry mira lamba leny avo afiaka masinazy nizahantena mampisisiky lambignana sarity koa laiko tsy azo zala fahignana mba zegny eky zaka meva lagniny ampotope fagneva chauffeur any taxi jiaby mahita izy ko tiagnondragna bojo e misy raha tsy enareo fa kô vondraky io tsy sarotra loke gadrena sosy maletry izy fenare fogmanao favoke ro mazava misaketane zegny eky ny tegna ninazy vantareko nindi vantareko amindro e fanao e akô vondraka nakahy masiro zaho aminao ny fotroka hoazia vantareko amindro e fanao e akô vondraka nakahy masiro laniko areriky anao na tsy miaraka sira